بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 169-нчу гьадисге. Гьали бу гьадис бек агьамиятлы гьадис. Гьали кёплер бола. Айтасан: «Эй, Аллагь дининде, шариатда шулай айта», — дейсен. О айта: «Магъа шариат тарыкъ тюгюл, биз орус гьукуматда яшайбыз», — дей. Шолагъа не айта Аллагьу Таала? «Магъа шариат тарыкъ тюгюл, биз судлар бар чы булай, гьукумат судлар. Шолай тарыкъ магъа», — деп, шо адамдан чыгъарып малын ала, заверениелер берип, гьалал боламы? Болмай. Шариатгъа гёре болмаса болмай. Не деп айта Аллагьу Таала? Къарайгъыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Шолар, дей, Аллагь ант эте оьзю булан. Гьей Мугьаммад, сени Аллагьынг булан ант эте. Ант этемен. Шолар, деп айта, Аллагьгъа инангъан болмас, дей, нече намаз къылса да, ораза тутса да, гьажгъа барса да, шариатны гьукмусуна рази болмай туруп, дей. Оьзлер эришген заманда: «Гьей, къардаш, гелигиз гьали, шариат гьукму этейик», — дегенде, «Тарыкъ тюгюл», — десе, шогъар рази болмай туруп Аллагьгъа инангъан болмас деген. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Сонг олар сагъа гелип, сен чыгъаргъан гьукмугъа да рази болмай туруп, дей. Шогъар бойнун бердик, шогъар биз рази болдукъ, бизге гьарам тарыкъ тюгюл деп айтмай туруп, шолар, Аллагьу Таала ант эте. Сен нечакъы бусурманман деп сен ант этсенг де, намаз къыламан, ораза тутаман деп, Аллагь да ант эте, сен тюгюлсен деп. Гёрдюнгмю? Динден чыгъарып къоя адамны бир-бир затлар. Дагъы да аятда айта Аллагьу Таала, муъминлер нечик болма тарыкъ? إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم. Муъминлер герти кюйде оланы чакъыргъан заманда, гелигиз гьали, Къуранда не айта, Пайхаммар не айта, гьукму этейик гьали герти кюйде, тюз кюйде деп айтгъанда, муъминлер айтма тарыкъ: أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Олар айтмакъ: «Тынглайбыз ва, ай имам, сен айтагъан кюйде де биз этебиз», — деп. Шолай этсе не бола? وأولئك هم المفلحون. Ва шолардыр талайлылар. Амма шолай этмегенлер, дюньяда нечакъы алдатып, оьзю сюйген кюйде судлагъа берип, къазанып, топуракъларын алса да, малларын алса да, къотанларын алса да, шолар не затдыр бола токътай? Аллагьу Таала айта: талайсызлар. Талайлылар булай боламыса, къаршылары талайсызлар. Гьали гьадислеге гелейик. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммаргъа Къуран аят тюшген заманда шу аят, къарагъыз. لله ما في السماوات وما في الأرض. Аллагьгъадыр кёклени ва ерлени ичиндеги бары да зат. وإن تبدوا ما في أنفسكم. Сиз оьзю нафсигизде, юрегигизде бар зат бар чы, шону ачыкъгъа чыгъарсагъыз да, أو تخفوه, яшыртгъын этсегиз де, يحاسبكم به الله. Аллагь огъар гьисап этежек деген. Гёрдюнгмю? Сен гьарам затны сюемисен, я, Аллагьны дини шолай болмай, гьара-гьурай тойлар яхшы болгъан буса эди деп умут сен этемисен, тамагъынг шогъар чыгъамыса, сюймей туруп динни, саякъ айланмакъ яраймыса эди, ичмеге яраймыса эди деп ичингде ойлашамысан, Аллагь шогъар сагъа гьисап этежек. Аллагь гери ургъанмыса, шо магъа яман, шолар бары да яхшы тюгюл деп юрегингде токъташма тарыкъсан. Аллагь, اشتد ذلك. Олай айтгъан заманда, вагь, асгьабаланы бирлерине къыйын тийди, дей. Я Расулуллагь, адамны башына не ой да гелип къала чы да, шайтан гелтире къала. Не бола, не этейик деп къыйналды, дей. Олар Пайхаммарны янына гелди. ثم بركوا على الركب. Тобукъларына олтуруп тиледи: «Я Расулуллагь, эй Расулаллагь, كلفنا من الأعمال ما نطيق». Да биз сен айтгъан амалланы этдик, намаз къыл, ораза тут бар чы. Болагъан затланы этдик. الصلاة, намаз къыл деп айтдынг, намаз, والجهاد, къазават, ораза, садагъа. وقد أنزلت عليك هذه الآية ولا نطيقها. Амма бу аят деген, муну биз болмайбыз чы деген. Адамны оюна шайтан зат да гелтире къоя. Гьатта намаз къылагъанда да гелтире. قال رسول الله, о заман Пайхаммар не айтды булагъа? صلى الله عليه وسلم: أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم. Гьали сиз магъа алдынгъы китап агьлулары йимик айтма сюемисиз деп айтды. Ай, Муса пайхаммаргъа, Иса пайхаммаргъа айтгъанда йимик. سمعنا, гьа, биз сагъа тынгладыкъ, но бир якъдан, бир якъдан тынгламадыкъ деп айтма сюемисиз? Булай бетинге тынгладыкъ, амма биз не сюйсек этебиз деп айтма сюемисиз деген. بل قولوا, сиз айтыгъыз, мен не зат айтсам да, سمعنا, тынгладыкъ, وأطعنا, битди, бойнубузну бердик деп айтыгъыз деген. غفرانك, غفرانك, Аллагьым, сени гечмеклигинг, وإليك المصير, وإليك المصير, Аллагь, сагъа къайтагъан ерибиз. Сюйсе бизин турасын, сюйсе бизин къыйнасын, сюйсе биз нечик сюйсек яшайыкъ, амма шу дюньяда Аллагь рази болагъан кюйде яшап гетмесек, кюй ёкъ. Испытание бираз заманлыкъ. أنزل الله تعالى في إثرها. Шу аятны арты булан Аллагьу Таала бирдагъы аят тюшюрдю. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай деп айтыгъыз дегенде, олар да бары да айтгъан: Аллагьым, тынгладыкъ. Гёрдюнгмю, асгьабалар? Аллагь айтамы шулай? Тынгладыкъ ва Аллагьым, сени гечмеклигинг тиледик, билмей сёйлеп къойгъан сёзлерибизге деген. Ондан сонг бу аят да тюшдю, гьали биз охугъан. Бары да Аллагьны элчилери Аллагьдан гелген затгъа инанды дей. Шу пайхаммар инангъанда йимик, бары да муъминлер де инанма тарыкъ, бары да пайхаммарлагъа гелген затгъа. Ва малайиклеге, ва китаплагъа, ва элчилерине инанма тарыкъ. Ва бирин де айырмагъа да пайхаммарланы ярамай. Я Аллагьу Таала макътама да макътай туруп оланы айта. Ва олар деп айта, «سمعنا وأطعنا», олар айтды деп, олар айтгъан сёзню Аллагьу Таала айта. Пайхаммар айтгъан чы, булай айтыгъыз деп. Олар да айтды чы. Шолар герти юрегинден айтгъанына Аллагь шагьат этди. «وقالوا سمعنا وأطعنا». Герти муъминлер айтды шулай деп, оланы айтгъан сёзлерин Аллагьу Таала айта. Печать басды оланы айтгъан сёзлери герти экенине. Уллу шагьатлыкъ чы Аллагьны янындан оьзлени иманы гертилигине. «فلما فعلوا ذلك», шолар Аллагьдан гелген затгъа не болса да биз разибиз деп шогъар гелген заманда Аллагьу Таала ондан сонг енгиллик берди. «نسخها» деп айта. Енгиллик берди. Башлап айтып къарады. Гьали масала, мен сизге айтаман: «Эй, мен сизни охутуп тураман, мени бир проблемаларым бар, гьа? Проблемаларым бар, ябушма тарыкъ», — деймен. А сиз: «Я, кюйсюзмен, башым авруй», — деп башлайсыз. Значит, сиз осал адамсыз. «Гьа, юрюгюз, вперёд», — деп айтсагъыз сиз, Аллагьу Таала шо ерде сынап къарады. Оьлебиз, гелебиз, денгизге тарыкъ буса гиребиз деп айтгъан заманда Аллагьу Таала айтды олагъа: «Гьа, болду, шо сынап къарай эди». Аллагьу Таала бизин шо юрекдеги ниетге къарай. Этеген ишингден эсе сени, шо затны ход беремисен шо ерде, бермеймисен? Аллагьу Таала къарады чы муъминлеге. Олар айтды: «Аллагьым, сен айтгъан зат болду», — деген эди. Гьали Аллагьу Таала айта: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Аллагь адам оьзю гючю чатмайгъан зат бар чы, огъар гюнагьгъа тутмай деген. Эсинге геле алагъан зат бар чы, яман зат. Не этме тарыкъсан? «Астагъфируллагь. Аллагь, геч, Аллагьым, башымдан шу затны тайдыр», — дейсен, битди. Огъар гюнагь болмай сагъа. Гёрдюнгмю? Къыйынлыкъдан сонг енгиллик бере. Олай асгьабаланы аз тергегенми давда? Асгьабалар, гьали баягъы да эсгерди чи, давда капирлер булан оьтюп, яралангъан болгъан. Капирлер къайтарып геле деп хабар геле. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Туругъуз, къайтарып ябушма барайыкъ», — деген. Асгьабалар бары да тургъан, яралангъан кюйде. Дав болгъанмы? Дав болмагъан. Аллагьу Таала айта: «Мен сынап къарай эдим», — деген. До конца барамысыз сиз оьлгюнчеге бар чы? «Я Расулаллагь, талдыкъ, къояйыкъ, бугюн къавшалдыкъ, я яралангъанбыз», — деп айтамы экен деп къарай эди Аллагь. Гёрдю шу бары да муъминлени, бириси лицемерлер бар чы, мунафикълери. Гёрдю, Пайхаммарны янында герти муъминлер бар экен. Оьлгюнче шу сюркелип буса да бара давгъа, Пайхаммар айтса. Муна шулай Аллагьу Таала шу ерде сынады муъминлени. Не айта экен деп. Любой адам, озокъда, адам контроль этип болмай чы башына гелген затгъа. «لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا», — деп Аллагьу Таала уьйрете бизин. Дуа этигиз Аллагьдан. Аллагьгъа тилегиз: «Аллагьым, мен унутуп алсам, хата болуп алсам, билип, билмей», — деп айтабыз чы о да. Дуаларда айтыла чы: «Я Аллагьым, мен билип яда билмей болгъан хаталарымдан, ошибкаларымдан геч», — деп. Дагъы да Аллагьдан тилемекни уьйрете Аллагьу Таала артындан: «ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا». Гьали эшитгенсиз уллулардан: «Аллагьым, биз гётерип болмайгъан балагьланы салма», — дей. Аллагь уьйрете муъминлени, сиз де айтыгъыз, алдынгъы умматланы Аллагь бек сынагъан. Гьали бизге Аллагь булай енгилликлер берген булан. Бизден алдынгъы пайхаммарлагъа инангъанланы дагъы да бек къыйынлыкълагъа салып къарагъан. Герти муъминми, тюгюлмю? Бу женнет уллу зат чы дагъы. Кёп бошуна гьали къоюп болмай, гьавайын тюгюл женнет. Любой адам яшавуну бир периодда сынавлагъа тюше, бек гючлю. Англаймысан? Бир Аллагь биле, ким тюше, биревлер тюшмей къала. Но Аллагьу Таала иманы гючлю адамланы бек сынай. Англашылдымы? Шолай. Шу дуаланы къошма тарыкъ, дуада уьйренип къойма тарыкъ. Билип-билмей этген гюнагьларыбыздан, Аллагь, геч. Биз гётерип болмайгъан балагьланы уьстюбюзге салма. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Ону маънасы, Аллагьым, бизин гючюбюз чатмайгъан затны. Бола чы. Гьали биревлер бола, я, мен бир затгъа да чыдайман деп. Чыдамай. Адам Аллагьу Таала бир-бирде чыдамайгъан гьал салса, чыдап болмай. Кёп азавургъа да чыдап болмай, асси болуп къала адамлар. Барып, оьз-оьзюне укол этип оьлюп къала биревлер, ялкъып яшавдан. Мисали, ахыры не бола? Оьз-оьзюне ялкъып оьлюп къалса, къайда бара? Жагьаннамгъа бара. Мисали, Аллагьдан тилеп турма тарыкъ: «Я Аллагьым, мен гётерип болмайгъан, чыдап болмайгъан балагьны салып къойма магъа», — деп. Дагъы да не айтма тарыкъ адам Аллагьгъа? «Аллагьым, واعف عنا واغفر لنا». Аллагьым, гечип тур, оьтгерип тур. Хаталагъа тюшебиз. «وارحمنا», бизге рагьму эт, языкъсын, Аллагь. «أنت مولانا», сенсен бизин ишибизни юрютеген. Аллагь болмаса, бармагъыбызны тебретип де болмайбыз, тюгюлмю? Аллагь гюч берсе, яхшы затны этебиз. Аллагь бермесе, бир зат да этип болмайбыз. «فانصرنا على القوم الكافرين». Капирлени де оьтмеге кёмек эт деп, шулай арив дуалар. Шундан гьарисин язып-язып алсагъыз, иншааллагь, дуалар билерсиз. Гьасили, шу аятларда, гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ва Аллагьу Таала оьзю башлап уьйретди бизин нечик Аллагьдан тилеме тарыкъ экенни. Биревлер бола чы, дуа эт десенг, я, яшавум нетмегенмен дей. Аллагь сагъа айтгъан чы, уьйретген чи этеген кюйню, неге этмейсен дагъы? Аллагьу Таала шулай дуа этмегенлерден этмесин, я Аллагь. Аллагьу Таала дуасына жавап бермегенлерден этмесин, я Аллагь. Биз гётерип болмайгъан балагьланы бизге салмасын, я Аллагь. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.